Ang Ginoo madaayo. Magbasa ti kangan santos nga ebanghelyo sumalagan sa Lucas. Nagpili ang Ginoo iba nga kapituan kag duha nga kalakin-an nga ginsugo ira padis-padis in pag-unaha iya nga tuhantag sa nga bungto ug dapit nga iyang ahaw kakatuan. Nagsiring hiya haira damo an aranihon kun igutiay la ang mga mag-arani. Sanglit pag-ampo kamo hantag iya han aranihon nga magpadarahiya hin mga mag-arani ngadto han iya aranihon. Kadto na ginsusugot na kamo sugarin mga karnero, abot nga in mga lubog. Ayaw kamo pagdarahin supot o surudlan in limos o sandalyas. Ayaw kamo pakigbali bisang kang kanay, idahadalan. Pagsulod niyo hinbalay sa ring anay, ang kalinaw, maada hini nga balay. Kuna apoy dito in tao nga murayaw ang kinabuhi, ibilin ha iya, anyo ginpamulo nga kamurayaw. Kundiri bakwia, anyo ginpamulong kamurayaw. Pabilin di dahito nga haw nga balay, kaon nga inom hanira idudurot ha iyo, kayan magburudlay tako sa niya suhol. Ayaw kamo pag binarubanhin hinurukyan, kung makadto kamo hinbungto ngan karawton kamo, kaon nga nigdudurot ha iyo, tambalan niyo ang mga magsakit dito ito nga pungto, nansid nga ang mga tao, harani ay nahaiyo ang ginhadian ang Diyos. Kundi kung sumulot kamo hinbungto nga diri kamo karawaton, kadto kamo kadalanan ngan siring, ginpabad namon kontra iyo, bisan kapuan ito nanado namon mga tiid. Kundi tigam ni ini, harani ay nahaiyo ang ginhadian ng Diyos. Susumatan kamo kaadlaw ang pagbubong, mas kaluluyan pa ang Diyos ang Sodoma kayo nga mundo. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Pagdaya